Apan kinutanan pagsuway lamang pagkapait di ay ng kapalaan kanunay maghilay kinindughan ay kasunungan sa mga kasakit luhad ay saksi sakit nagibati karon niindugan itang unungan na kinulos ning kinabuhi 1D 1 Team Turbo di ay ning kapalaan kanunay maghilang kinindughan way kasumbungan sa mga kasakit luhad ay saksi niining tanan hay nangutlanan sa kasakit nagibati karon kanunay maghilang kinindughan way kasumbungan sa mga kasakit luhad ay saksi niining tanan way kasumbungan sa mga kasakit luhad ay From the down of Barota Viejo. This is